Tata, nos ta habri bo palabra den nomber di e Tata, di e Yu i e Spiritu Santo awe meinta. Papia, Señor Dios, i supli e necesidadnan di esnan cu tin mas di mester. Nos ta pidi bo i gradisi bo den e poderoso nomber di Cristo Jesus. Amen. E ta bisa, ora aña, ora aña ta bay caba, ora e aña ta yegando na su final, mayoria hende ta hasi un reflexion di e, ta hasi un reflexion di e aña pa wak con a pasa. Kisas awe meinta tin un persona ta skucha mi awe meinta, kisas bo tambe ta hasiendo un reflekshon na final di e aña aki pa bo wak kon e aña a bai. Algun hende ora nan ta reflekshonando riba nan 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 aña kon el a bai, nan ta reflekshoná kisas tin unu ta bira tristu pa e aflikshonnan i sufrimentunan ku el a pasa den òf el a eksperensiá, òf tin otro ta ora nan wak atras nan ta tristu pasobra pa e pèrdidanan di ser kerínan ku nan tambe a eksperensiá den e aña ku ta kabando aki. Kisas tin un hende awe meinta ta reflekshonando i ora e wak atras e por ta alegre pa loke el a eksperensiá, el a eksperensiá kosnan bon. Kisas awe meinta tin un persona ku ta skuchando nos awe meinta atraves di e ministerio radial aki ku por ta desepshoná pasobra ora e wak atras e ta mira ku e metanan ku el a E metanan ku el a plania den komienso di e aña ku ta serando aki, e no a logra niun. Awe meinta mi ke papia na e personanan ku ta terminando, ku ta serando e aña aki, ku ta terminando e aña aki tristu. ku ta terminando e aña aki desepshoná. Kisas awe e mi ke papia na e personanan ku awe ku ta mira ku nan no a logra nan metanan i aña ta kabando. Abo ku ta reflekshonando i wak atras i bo ta mirando ku aña ta kabando i mi no a logra mi metanan. Mi ta mi ta mirando un aña tristu pa bo. Bo ta desepshoná. Awe mi ke papia ku bo di Ki aktitut bo mester tin pa terminá un aña pa òf pa sera un aña bon? Apesar di ku bo por tin dolor, bo a eksperensiá kosnan doloroso òf tristesa. Awe nos tema ta, awe meinta saká for di Filipensenan dos, 12 te ku Filipensenan tres, sorry, Filipensenan tres, 12 te ku 14. Lubidando, e tema ta bay bira, Lubidando i aspirando. Lubidando i aspirando. Papia awe meinta, Señor Dios. Mi ke bisa bo awe meinta ora nos resa Filipensenan tres. Bo ta mira e gran apòstel Pablo, un hòmber di Dios ku tantu tabata deseá, el a buta komo meta pa alkansá, pa alkansá, el a stablesé komo meta pa alkansá di ta manera Kristu, den karakter, den kondukta i den Akshon. Pablo a alkans despues ku el a kombertí, el a buta esei komo su meta. Esaki mi ta bai alkansá awor. Di awor pa dilanti mi ta bai alkansá esaki. Esaki ta bai ta mi meta. Kisas awe mi ainda tin un persona tambe ta skucha ku tambe a stablesé meta manera Pablo. Pero Beibel ta bisa mi ora Pablo a a reflekshoná riba su bida, humildemente Pablo mester a Pablo, ora Pablo a reflekshoná riba su bida, humildemente Pablo mes a atmití ku no a alkansá su meta. Den versíkulo 12 di Filipensenan 3, Pablo ta bisa ku no ku mi a alkans'é kaba i ku mi a bira perfekto. Pablo ta bisa ku el a hasi tur su esfuerso pa e por alkans'é, pero e ta bisa bo ku e no a alkans'é i no a yega e meta ku el a stabilisá awe meinta. Awe meinta mi ke bisa bo, e promé aktitut ku mester tin, bo mester tin ta ku bo mester ta humilde pa apseptá. loke ora bo hasi reflekshon. Tin bes ta duru, bèrdat. Tin bes ta duru pa nos por atmití humildemente ku nos no a logra e meta ku nos a stablesé den e aña ku a kuminsá. Tin bia ta duru pa alkansá pa bisa ku mi no a logra loke mi a stipulisá ku mi a stipulá den e aña komienso. Kisas awe meinta tin un dama ta skucha mi awe meinta, kisas el a stipulá den e aña, den e komienso di e aña ku ta terminando, el a buta komo meta kisas pa e por ta e mihó mama pa su yunan. Kisas el a pone p'e ta komo meta pa e ta e mihó esposo pa su esposo awe meinta. Pero òf kisas tin un hòmber ta skucha mi awe meinta. E hòmber aki kisas a proponé komo meta awe meinta pa e ta un miyon tata, pa e por ta un miyon tata pa su yunan, pa e por ta un miyon esposo pa su esposo, pa e ta bai ta miyon den e parti ekonómiko. Kisas el a buta komo meta e ta bai ta miyon den e parti di rabola laboral, etcetera. Ke men, kisas un dama, un un homber awe meinta, un hende homber awe meinta ku ta skucha mi, nan a stablesé metanan awe meinta, a stablesé meta. Kisas awe meinta tin un kreyente awe meinta ku ta skucha nos awe meinta, ku tambe a pone su meta dilanti na komienso di e aña aki. Ku komienso di e aña ku ta terminando akinan. Kisas el a buta ku e ta bai determiná pa tin un relashon vibrante ku Dios. El a el a el a el a determiná, el a buta komo meta, Mi ta bai ta mas dediká na Señor. Pero ora e ta reflekshonando, kisas e dama awe meinta ta reflekshonando na e final di e aña aki. Kisas e kabayero ku ta skucha mi awe meinta ku a determiná pa ta un tata, un esposo, Un bon bon para economicamente awe meinta ta reflexionando na final di e aña aki y e ta mira y duramente e tin cu acepta cu e no a logra su metanan cu el a stipula den su bida. Bo sa cu tin biaha ta duro berdad pa Apseta ku bèrdat Kon ta bisa nos no a logra e metanan ku nos a stipulá. Pero nan ta bisa ku ta bon semper pa bo tin meta. Pero tambe nan ta bisa bo ta bon semper tambe pa bo tin un plan di akshon pa bo logra e meta. I esei nos ta bay papia di dje awe meinta. Kon pa bo sera e aña aki? Manera nos a bisa, lubidando i aspirando. Manera nos a bisa, apòstel Pablo ta bisa ku den su versíkulo, den e versíkulo tres diesdos, e ta bisa, No ku mi a alkans'é, no ku mi a alkans'é, mi no a bira perfekto. Ke men Pablo ta humildemente ta apseptá ku e no a alkansá e meta ku el a proponé Pa e por ta ta manera Cristo, ta manera den den accion, den pensamento, den e no a logra e ta bisa akinan. Mi a haci tur mi esfuerzo. Pero otro cos cu Pablo ta bisa tambe ta cu e no ta pretende cu el a yeg'é, e no ta pretende cu el a gara su meta. Awe meinta mi ke bisa bo, e prome cos cu no mester sa, Bo mester ta humilde pa apseptá ku bo no a logra e meta ku bo a proponé pa logra e aña aki. Ora bo ta reflekshonando, reflekshonando den e sirada di e aña aki, mi no a logra e meta ku mi a pone mi dilanti. Pero di dos kos ku Pablo ta bisa aki nana, bo no ta bai ta pretendé ku bo a logr'é kaba bo no a logr'é. Pretendé un kos ku bo ta kaba bo sa ku bo no a logra. Pablo ta bisa, Mi no ta pretendé ku m'a gar'é kaba. Mi no a gara. M'a hasi tur mi esfuerso, pero mi no a alkansá mi meta ainda. Pero e un di e kosnan ku Pablo ta bisa mi, e ta e ta bisa den e kos ei, i esei mi ke bisa bo awe meinta. Pablo ta bisa den versíkulo dies, Un kos mi ta hasi. Aleluya. Un kos mi ta hasi, Pablo ta bisa. Mi ta lubidá, Pablo ta bisa, mi ta lubidá loke a keda atras. E promé kos Pablo ta bisa, mi ta lubidá loke a keda atras i mi ta aspirá. Pablo no ta keda na lubidá so, e ta aspirá. I ban wak kiko e ta bisa kinan. Pablo ta bisa, Mi ta lubidá tur loke a keda atras. Awe meinta abo ku ta skuchá mi dama, abo ku ta skuchá mi kabayero, abo ku ta kreyente awe meinta, awe meinta e promé paso pa bo sera e aña aki i aspirá ta bo tin ku lubidá tur loke bo a eksperensiá den e aña aki. Lubidá e kosnan bieu, lubidá tur bo frakasonan, lubidá tur bo temornan, Lubidá tur bo derotanan. Lubidá e insultonan ku hende a hasi bo. Lubidá e traishonnan ku hende a hasi bo. Lubidá e situashonnan doloroso awe meinta tin ku keda den e aña bieu aki. E promé stap ku bo tin ku hasi, lubidando loke a keda atras i aspirá na loke bo tin. Pablo ta bisa e promé kos, lubidá loke a keda tras i aspirá na loke ta nos dilanti. Kiko ta nos dilanti ku nos tin ku aspirá? E ta bisa nos, Mi ke bisa bo awe meinta, apesar ku tabata tin kosnan doloroso, apesar ku tabatin frakaso, apesar ku tabatin temornan, apesar ku tabatin derotanan, apesar ku hende a insultá bo, apesar ku nan a traishoná bo, apesar ku situashonnan doloroso ta tur e konai ora bo reflekshoná bo mira nan, awe meinta determiná pa lubidá nan Den e aña ku ta serando aki awe meinta i aspirá. Aspirá kiko? Aspirá awe meinta, Pablo ta bisa, el a lubidá i aspirá. Aspirá na e aña nobo ku ta bo dilanti aki. Aspirá na na e aña nobo ku ta bo dilanti. Aspirá na e oportunidat nobo ku tin den komienso di e aña aki. Un blachi nobo ku Dios ta bai duna bo den e aña nobo aki. Amen. Awe meinta abo ta skucha mi. Kisas e aña aki no tabata hopi fruktífero. E aña aki bo no a logra bo metanan. E aña aki tabatin hopi doloroso. E aña aki kisas bo a eksperensiá traision. E aña aki kisas bo a eksperensiá insulto di hendenan. E aña aki kisas bo a eksperensiá kosnan duru den e aña aki. Pero awe meinta mi ke bisa bo, Señor ta bisa bo atraves di su Palabra, lubidá loke a keda atras i aspirá na loke ta bo dilanti. E un aña nobo, un komienso nobo, un oportunidat nobo pa bo logra bo metanan. Pero mi ke bisa bo pa bo aspirá, pa bo aspirá kosnan nobo, pa bo aspirá na kosnan nobo den e aña nobo, bo tin ku laga bo pasado atras. Bo tin ku laga bo pasado bai. Bo tin ku laga e e situashonnan doloroso bai pa asina bo por aspirá na kosnan nobo. Mi sa bo awe meinta, awe mi ta duna bo un ilustrashon pa bo por mira kon pa bo por laga bai i aspirá na kosnan nobo. Huntu ku Señor. Den Lukas sinku, den Lukas sinku, den Lukas sinku nos ta mira e un otro apòstel ku a hasi un esfuerso. El a hasi tur su esfuerso pero el a frakasá den su meta. Awe meinta. Beibel ta bisa mi ku Beibel ta bisa mi ku apòstel Pedro nan a sali i a bai piska. Nan a hasi tur nan esfuerso. Nan meta tabata ta pa piska. Nan a hasi tur esfuerso ku ta na nan alkanse pa nan piska, pero nan a frakasá den nan meta. Amèn. Nan a frakasá den nan meta i nan mester a apseptá esei. Pero mi ke bisa bo awe meinta, Awe meinta termina e aña aki manera e apostel manera e apostel Pedro aki a termina e e meta di dje den e piskamentu aki. E ta bisa mi ku ora Hesus, ora apostel Pedro a frakasá, einanan Hesus no tabata den e meta. Hesus no tabata den e meta òf den e barku na momentu ku e tabata tin e meta di piska. Pero ora Hesus a drenta, ora Hesus a wòrdu a drenta den e barku, mi ke pa bo mira e kambio ku a bini. Hesus ta bisa Pedro, Bo a frakasá. Hesus a bisa Pedro, Ban ku mi den e awa mas hundu i tira bo ret un bia mas. Awe meinta mi ke bisa bo. I Pedro ta bai, a Pedro mester a laga su pasado atras. E laga ku el a frakasá den su intento pa e por aspirá na loke Hesus ta pone su dilanti awe meinta. Awe meinta mi ke bisa bo, lubidá loke a keda atras, pero aspirá awe meinta, aspirá na na bo metanan nobo huntu ku Señor. Invitá Señor Hesus awe meinta den bo plannan awe meinta. E manera aki bo mester terminá bo aña pa asina bo por sera bo aña bon i aspirá na kosnan nobo. Terminá e aña aki invitando Señor den bo plannan. Bisa Señor, yuda mi pa mi por logra mi metanan. Señor, yuda mi pa mi ta e mama, e tata, e kreyente, e e esposo ku abo a determiná pa mi ta awe meinta. Awe meinta mi ke bisa bo awe meinta. Lubidá loke a keda atras, pero aspirá, aspirá ku bo ta bai logra bo metanan huntu ku Hesus. Ma frakasá den e intento. Bo hasi tur bo esfuerso, manera Pablo ta bisa. Bo hasi tur bo esfuerso, pero bo tin ku apseptá ku bo no a logra bo metanan. Bo a bo hasiel den riba bo mes forsa, pero awe, e aña aki, e aña ku ta bin aki, e aña ku ta bin aki, kumins'el ku Hesus. Kumins'el ku Hesus. Invitá Hesus den bo plan. Invitá Hesus den bo bida. Bisa Hesus awe meinta, mi ta invitá bo manera Pedro a invitá bo den mi barku. Señor, m'a intentá, pero m'a bai, awe mi ta mira ku mi ta ret bashí. O Señor, m'a m'a hasi mi esfuerso pa mi por logra pa mi por ta un miyon esposo, pero awe mi ta mira ku ainda mi no a alkansá ta e esposo, e esposo, e mihor mama ku m'a determiná pa mi ta. I mi ta desepshoná awe meinta, pero Tata, mi ta lubidá loke a keda atras awe meinta i mi ta aspirá huntu ku bo Victoria y logro di mi meta na awe meinta. Mi no sa cu ken mi ta papia awe meinta. Awe meinta. Awe meinta. Bo mester haci Jesus bo capitan. Si bo ke aspira na cosnan nobo, si bo ke aspira metanan pa bo con bo ta bay logra bo meta, Bo tin ku bo tin ku invitá Hesus awe meinta den bo plannan. Bo tin ku e aña nobo aki bo tin ku aspirá huntu ku Hesus mi ta bay logra ta e muher ku Dios ke pa mi ta. Huntu ku Hesus komo kapitan mi ta bay logra di ta e tata ku m'a determiná pa mi ta. Huntu ku Hesus mi ta bay logra ta e logra e metanan Ku ami a determiná aña. Awe mei e aña aki. Mi ta sera e aña aki. Mi ta sera e pasado aki. Mi ta lubidá loke a keda atras den e terminashon di e aña aki. Pero mi ta aspirá na kosnan nobo. Mi ta aspirá na viktoria. Mi ta aspirá na logro di mi metanan, pero huntu ku Hesus den e metanan. Aleluya! Awe meinta. Awe meinta mi ke bisa bo, bo ta bai logra e aña aki. E aña a bai di frakaso, e aña a bai den derota, pero awe meinta nos ta sera e pagina i nos ta aspirá na loke tin nos dilanti. Nos ta bai aspirá huntu ku Hesus pa asina Nos por logra nos metanan pa e aña binidero. Ku Dios bendishoná bo wemeinta. Segun bo ta hasi Hesus bo kapitan, bo ta bai logra e aña aki. Bo ta bai tin viktoria e aña aki. Bo ta bai alkansá di ta e muher, e kreyente, e hòmber, e e e e hóben ku Dios a determiná pa bo ta wemeinta. Mi sa kiko awe meinta nos ta bai habri e. E telefon awe meinta. Bo ta bisa, Señor, Señor, awe meinta. Señor, yuda mi. Mi ta invita bo awe meinta den mi plannan, Señor Dios. Pa asina mi por alcansa mi metanan den 2023. Awe meinta, si bo ta e persona cu ta bisa, Señor, Señor, yuda mi pa mi por logra mi metanan. Yuda mi pa alkansá e metanan ku abo tin pa mi. Bo por yama awe meinta tres bia ocho, tres bia ocho, sero un binti i ocho seis nuebe, binti un sinkuenta. Tres bia ocho, sero un binti i ocho seis nuebe. 21 50. Bisa Señor, abo mester ta mi kapitan, Señor, pa mi por logra mi metanan. Señor, awe awe mi ta deklará abo mi kapitan. Señor, e aña aki ta terminando. Sí, mi ta mira frakaso. Oh, mi ta mira derota. Mi ta mira termor. Mi ta mira insulto. Mi ta mira yen kos, Señor Dios, ku ta desepshoná mi. Pero awe mi ta lanta riba, Señor Dios. Mi ta lubidá loke a keda atras. Mi ta lubidá ku mi a hasi tur mi esfuerso. Mi ta lubidá, Señor Dios, ku mi a hasi tur mi esfuerso i frakasá tòg. Pero awor mi ta komprondé kon pa mi logra mi metanan, kon pa mi alkansá loke mi a determiná. Abo mester ta mi kapitan, Señor Dios. I awe mi ta determiná abo mi kapitan, i huntu ku bo mi ta aspirá na kosnan bon awe meinta. Si abo ta e persona awe meinta, awe bo por kuminsá yama tres bia ocho, sero un binti i ocho seis nuebe, 21 50. Bisa awe mi ta deklará Señor komo mi kapitan, i asina mi por aspirá na kosnan bon awe meinta. Oh, mi no ta bai naufragá, pasobra Señor ta den e barku. Señor ta bai ta mi kapitan den e aña aki. Mi por mira un aña viktorioso. Mi por mira un aña, mi por sera e aña aki, laga e pasado atras i habri un aña nobo huntu ku Señor komo mi kapitan. Mi por mira un aña di viktoria. Mi por mira un aña di di kosnan grandi. Mi por mira mi aña, e aña nobo ku ta bin aki, kaminda mi ta bai alkansá teritorionan nobo huntu ku Señor. Pasobra Señor ta mi kapitan. Señor ta mi kapitan. I si Señor ta den e barku, un tin niun tormenta ku por stroba mi yega yega mi kaminda. Awe meinta, ta bo meinta. Awe meinta, mi ruman stimá, abo ku ta skucha nos awe meinta. Awe sera e aña aki di e manera aki, ku e aktitut. Mi ta lubidá loke a pasa den aña 2022 i aspirá na loke ta mi dilanti awe meinta. Aspirá na e aña nobo, oportunidat nobo ku Dios ta buta bo dilanti awe meinta. I huntu ku Señor den komo kapitan di e barku lo bo logra logra sigur sigur awe meinta. Awe deklará, Señor, abo ta bai ta mi kapitan den e aña 2023 ku ta drentando aki. Esei ta mi aspirashon e aña aki. Si abo ta bisa awe meinta, Señor, ta mi kapitan pa mi logra mi metanan. Awe meinta, tres bia ocho, sero un 20 i ocho seis nuebe, 21 50. Oh sí, Señor. Oh, m'a lucha, Señor Dios. M'a hasi tur mi esfuerso. Pero awor mi sa kon mi ta logra mi metanan. Pasobra mi mester hasi abo e kapitan, Señor Dios. Y dijo, No temas, porque yo soy Jesús, tu Salvador. Jesús, Jesús ta nos kapitan pa nos logra e meta. Jesús, mi capitán. Sin Jesús nada nos por logra. Riba nos mes forsa nos lo frakasá. Nos lo topa obstákulo. Nos lo topa tormentanan. Nos lo topa kosnan ku lo stroba nos pa nos por logra nos meta. Pero ora nos invitá Jesús den nos e barku di nos bida, mi ke bisa bo, i nos lubidá nos pasado, nos ta bai alkansá nos metanan awe mainta. Jesús ta nos kapitan. Deklará awe mainta ku konfiansa, Mi ta hasi Jesús mi kapitan, i si Jesús ta mi kapitan, siguramente mi ta bai alkansá e metanan ku mi a stipulá den aña 2023. Jesús ta mi kapitan. El barco del cual les hablo es este mundo de dolor y muchos son los que en él están sin rumbo y dirección. Marchemos pues con Jesús, quien es nuestro Salvador. Murió por ti, murió por mí y yo sé que muy pronto le veré. Oh Señor Dios, abo ta nos kapitan, Señor. Jesús, mi Oh, awor sí, capitán. Señor Dios. Awor mi por komprondé kon pa mi logra mi metanan. Kon pa mi por alkansá di ta e hòmber ku abo a deseá pa mi ta? Kon pa mi alkansá di ta e muher ku abo a deseá? Kon pa mi ta e mama, e esposo, e esposa ku abo a determiná pa mi ta, Señor Dios? Abo mester ta den e meta. Abo mester ta den e plan pa asina mi por alkansá tur e metanan awe mei. Awe sera e aña ei. E aña ta terminando. Serele ku Señor awe meinta. Sera e pasado ei. Lubidá loke nan a hasi bo doló. Loke esnan ku a insultá bo. Lubidá e traishonnan. Lubidá tur temor awe meinta i aspirá awe meinta na kosnan nobo loke tin bo dilanti awe meinta. Danki Señor Dios, danki ku abo ta nos kapitan. Tin algu nobo na kaminda. Tin algu nobo pa bo, Señor ta bisa we meinta. Aspirá na e kos nobo ku Señor tin bo dilanti aki. Hasi Hesus bo kapitan i lo bo logra bo metanan. Awe asina ki nos ta bai sera e aña awe meinta, serando e kapítulo ku a keda atras ei i aspirá na loke ta nos dilanti. O si nasi mi doló, o si mi a frakasá di ta e esposo, pero awe meinta mi ta determiná Hesus komo mi kapitan i asina lo mi alkansá e kosnan nobo ku Señor a determiná pa mi. I awe meinta, si awe meinta abo ku ta skucha nos awe meinta, abo ta sinti bo desepshoná, ta duru pa bo apseptá ku bo no a logra e metanan awe meinta, mi ke invitá bo awe meinta na e Ministerio di Ora i Poder. Awe meinta nos ta bay yuda bo sera e capitulo ey, sera bo aña. Con bo ta bay lubida loke a keda atras y pa asina aspira y declara Señor como bo capitan awe meinta. Si abo awe meinta ta bisa, Señor, mi tambe ke declara bo como mi capitan awe meinta. Awe nos ke invita bo awe meinta, bin sera aña, bin sera e aña. Bin sera e aña cu nos na Ministerio di Ora y Poder. Djis pegá ku kazèrna awe meinta. Nos ta bai kuminsá de kere pa mitar di nuebe na mitar di dies nos lo kuminsá ku e servisio bendishoná awe meinta. Bin awe meinta pa Dios por sera e porta ei i asina pa nos por aspirá na kosnan nobo awe meinta. Tin un palabra ta bisa e porta ku Señor sera. Señor ta sera un porta ku sera un porta i ningun hende por habiele, i e ta habri un porta ku ningun hende no por sera. Awe Señor ke sera e porta ei, e porta di frakaso ei, e porta di derota ei, e porta di mi no por ei, e porta di temor ei. Awe Señor ke ser'é awe i habri un porta nobo den e aña nobo ku ta bin aki, un oportunidat nobo. Awe meinta nos ke invitá bo. Si abo awe meinta decepciona, ora bo a reflexiona cu aña ta caba, ta bini awe meinta na e Ministerio di Ora y Poder. Bin cera aña hunto cu nos awe meinta y asina cera e aña y aspira na cosnan nobo awe meinta. Awe meinta nos ta bay abri tambe e e number di telefon awe meinta. 3 via e number di telefon ku bo por yama ta 3 via 8 0 1 20 y tambe 8 6 9 21 50. Pero nos ta bay abri tambe awe e E telefon den studio aki pa asina bo por yama publicamente bo bisa Señor awe mi ta declara bo mi capitan pa mi por drenta pa mi por aspira den 2023 cosnan nobo. Awe meinta. Si abo ta e persona ku ta bisa, bo ke bisa públikamente awe meinta, Señor, mi tambe ta deklará bo mi kapitan awe meinta. Bo por yama awe meinta, tres bia ocho sero dos sero sero. Awe mi ta sera e aña aki huntu ku bo, Señor, i asina habri un aña nobo den nòmber di Hesus. Felis meinta. Bon dia mi ruman. Bon dia, bon dia. Feliz Dios beinta. bendicion mi ruman. Danki Bueno ruman. pa e bonita palabranan loke mi ruman ta trece. Amen, danki na Señor. Ami ke pa bira capitan, Jesus bira mi capitan mi Amen, ruman. amen ruman Ta Rita. añ pasa bo mi pasa hopi den tremendo. De cosa e olanan grandinan. Wel, e aña ta bai drenta aki den poder di Dios, ruman, mi ke pa Hesus bira mi kapitan. Amen. Unda mi bai, El a tene mi man, tene mi yunan su man, tene mi bisiñanan su man, tene tur esunnan ta rondona di mi, mi pastor, tur e lidernan, tur e ansianonan, tur esunnan Amen. ta malu, mi ke pa El a bira nan tur kapitan. O si, Arima Rita. Dios Den bendiciona. nomber di Cristo Den Jesus. nomber di Cristo Den Jesus. nomber di Cristo Jesus. Sigur, sigur. Ta Amen. ruman i no tin niun otro nomber mas. E nomber tur idioma mester dobla, tur lenga mester confesa, E ta nos Señor. Sin dje, awe mainta nos no por haci nada. Sin dje, nos no por lanta pa mira un dia nobo. Tata, mi ta stima bo. Bira mi capitan. Bira mi capitan unda mi bai. Mi ta pidi bo, tene mi man, tene mi yunan su man, bira Oh, nos sí, sí, oh, capitan. Dios. Tur esunnan ta rondona di mi tambe. Den precioso nomber di Jesus. Bira Lelia Valentina su capitan. Bira tur esunnan ta clama na bo santu nomber. Bira nan capitan. Den nomber di Cristo Jesus, mi ruman. Danki. Mama mi ta stima mi su Jesus. Mi ta stim'e di corazon. Ka ruman mi ta bisa bo hot mi pasa hopi hopi cos pero Dios a duna mi resea. Sigur sigur Dios ta bay ta bo capitan den aña aki ruman. Nos ta cera nos ta cera e capitulo nos ta cera e cap. Amen amen sigur sigur. Den nomber di Cristo Jesus. Danki ruman Rita Dios bendiciona bo. Danki danki ruman Rita Dios bendiciona bo sigur sigur. Danki. Sigur sigur Jesus ta bay ta nos capitan e aña aki awe mei. Bo por sigui yama awe meinta kor e numbernan tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti un sinkuenta pa tur bo peticionnan awe mei. Feliz meinta. Aló, bon dia. Bon dia. Juan, nos ta yama di parti prizon. Bon dia, brother. Dios bendiciona. Blok 8 A, Danilo Merced, Juni Kenaro. Wara, wara, mi djis blok 8, wara, brother, ripiti nan pa mi trobe blok. Dios por pasa, toca na cada cas, cada mente, cada alma y zona, pa nan por reconoce cu nan tin mester di Dios e aña nobo 2023 aki. Amen. Nos unico salvacion. Sigur sigur. Dios bendiciona bo. Dios ta bay ta nos capitan brother. Nos a cera e aña y a un aña nobo den e nomber di Jesus. Dios bendiciona bo. Awe meinta declara Jesus bo capitan. E aña aki nos ta cera holanan grandi kisas a a stroba nos y logra nos metanan. A stroba nos y yega nos destino. Pero e aña aki nos ta bay declara Jesus nos capitan. Y ora Jesus ta nos capitan, nos lo yega nos destino siguramente. Amen. Feliz meinta. Feliz meinta. Bon dia, bon dia, señora. Dios bendiciona. Ami ta pidi un mi tambe ta keda rezando, mi ta pidi un oracion pa Zoraida cu ta den hospital. Un oracion pa Zoraida. Si. A bini ama bo te den koba la kaba ta mai ama den otro telefon. Ok. Anto ku ke mi ta papia? Pa siño. Ilen. Ku ke? Ilen. Ilen. Ok. Si. Bon, danki Ruilen. Dios bendiciona bo y haci Señor bo capitan. A pesar di cualke cos cu nos por a pasa den e aña aki, si nos haci Señor su capitan nos por aspira na cosnan nobo e aña aki. Dios bendiciona bo. E aña aki ta e añ. Nos ta cera e aña aki y aspira na cosnan nobo den e nomber di Jesus. Nos ta aspirá, nos ta bay aspirá kosnan nobo ku Señor. Nos ta bai konfia Señor sigur sigur e aña aki. Yahweh meinta, un bes aki nos ta pasa pa e sala Yahweh meinta, nos ke invita bo. Bini, bini, bini Yahweh meinta na e ministerio di Ora y Poder Yahweh meinta, pa asina nos por deklará Jesus e aña 2023 aki na. Nos ta sera aña 2022 ku tur su su problema, tur su sirkunstansianan. Pero nos ta aspirá na loke ta nos dilanti awe meinta, deklarando Hesus nos Kapitan. I si Hesus ta nos Kapitan, nos ta mira un aña viktorioso, nos ta mira aña ku nos ta alkan teritorionan. Kos awe meinta. Felis meinta. Ruman Barbara, Bon felis dia. meinta, Dios bendiciona bo Dios grandemente, bendiciona bo. ricamente. Ami tambe ta bisa, ami ta bisa cu Hesus Jehova Dios Elohim i Su Santu Spiritu ta mi kapitan. Nan huntu ta mi kapitan. Amen, amen. Pasobra sin nan lo mi no por a pasa e aña aki ni niun niun parti di mi bida. E Sigur, aña sigur, aki, mi ruman. e aña aki mi ta mi hopi danki, anto mi ta dun'e outoridat. Mi boluntat liber mi ta entreg'é bèk n'e, anto mi ta dun'e outoridat p'e Sigui ta mi kapitan. Amen. Niun otro kapitan. E mi ke pa ta mi kapitan. So mi ta bis'é públikamente, biap Satanas ta tende pesá kuantu or tin. Satanas, bo ta gewaarschuwd. E aña aki ku ta bin tambe, mi ta disidí, m'a disidí kaba ku Hesus, Yeshua, lo ta mi kapitan. Danki pa e oportunidat, ruman. Amen, Dios amen. bendishoná bo Ivea, Dios rikamente. bendishoná bo. Tur kos bon, sí. Hesus ta bai ta nos kapitan e aña aki. I si Hesus ta nos kapitan, nada ta imposibel pa nos alkansá. Awe meinta, bini awe meinta, bini e ministerio di ora i poder awe meinta, pa asina nos por deklará Hesus. No ta sera e aña aki ku tur su problemanan, tur ku sirkunstansia, pero nos ta deklará Hesus nos kapitan den 2023. Amen. Awe nos ta bai lubida loke a keda atras. Lubida e insultonan, lubida loke e frakasonan, lubida tur kos. Pero nos ta aspirá na kosnan dilanti ku Hesus na kabes. Amen. I si Hesus ta na kabes, nos lo alkansá kosnan grandi. Awe meinta abo ku ta mirando e aña aki, reflekshonando riba e aña aki. Kisas bo ta mira, bo ta, bo ta desepshoná, bo ta tristu awe meinta. Awe meinta mi ke pidi bo awe meinta, deklará Hesus komo bo kapitan awe meinta. Sera e pasado aki, sera e pasado aki i aspirá na kosnan dilanti, loke ta bo dilanti awe, un aña nobo, un oportunidat nobo, un komienso nobo ku Hesus na kabes komo kapitan. I mi ke bisa bo e ora ei, nada lo ta imposibel pa bo alkansá. Awe meinta bo por sigui yama e numbernan awe meinta pa bo petishon di orashon. Tres bia ocho sero un 20 i 861 eh, 869 21 50. I esnan ku e yama públikamente awe meinta por yama tres bia ocho sero dos sero sero awe meinta. Felis meinta. Dios ta mi kapitan, no e aña ku ta bin aki so, brother. Sí, Pa amen. tur aña. Amen. Pa mi, pa mi yunan, mi kasá. Pa Ku ke mi tin honor? ku Dios Yehova sigui kubri nos ku su bendishon. Amèn amèn. Papia Yvette Rosa Richardson. Yvette Richardson. Yvette, Dios bendiciona bo. Berdad, si Señor ta nos capitan nos ta logra tur cos den nomber di Jesus. Nos por enfrenta tur cos. Dios bendiciona bo. Cu Dios bira capitan di bo cas, di bo hogar, di bo famia, di manera bo a bisa, Yvette. Feliz meinta. Bon dia. Bon dia. Bai serele ku expectativa, ku speransa ku Hesus ta bai ta nos kapitan i nos lo logra nos metanan. Señor ta bai sali pa bo e aña aki. Bai invit'El den bo plannan. Señor ta bai sali pa bo siguramente. Bo por tin konfiansa di esei ku Señor ta bai sali pa bo. Señor ta bai sali pa bo pa asina bo por alcansa bo metanan. So awor si nos ta sa con nos ta alcansa. Awe meinta, tan dushi meinta awe meinta. Awe meinta e cerrada di aña aki. Mi ke bisa bo, sali bo cas bo bini awe meinta. Bini pa nos cera aña hunto. Sera aña i deklará Señor komo nos Kapitan. Nos ta drenta aña 2023 ku ku kon ta bisa ku espektativa ku nos por mira dilanti ku nos ta bai alkansá nos metanan. Nos ta bai ta loke Dios a determiná pa nos ta huntu ku Hesus komo Kapitan. Bini awe meinta ya bo no ta perde nada nada bo ta drenta di gosi weg hasi manera marina marina kazerna bo ta bai prome ku bo yega marina kazerna bo ta haya bo ta kita na bo man drechi kaminda tin dos katrol einan bo ta drenta i einan ta e ministerio di ora i poder kaminda Dios a bin ta hasiendo milager kaminda Dios a bin ta transformando bidanan. Yahweh meinta, Dios ke sera e porta di pasado ei i asina buta bo bista riba kosnan nobo, manera el hasi ku Pedro. Pedro a mira frakraso. Pedro tabata laba su su redanan. E tabata bai kas man bashí. E por a e por a e ora el a wak patras, el a pasa henter anochi ta piska, pero nada, wak e man bashí. Pero ora Hesus a drenta den e barku, ora el a invitá Hesus den su meta, E barku tabata ta yen ku bendishon. Awe meinta mi ke bisa bo, bo tambe por alkansá bo metanan, pero bo tin ku pone Hesus komo kapitan den bo barku. Bo tin ku invitá Hesus awe meinta pa ta pa drenta e aña nobo huntu ku bo i ta bo kapitan den e nòmber di Hesus. Awe meinta bo por sigui yama si bo ke bisa públikamente tres públikamente, Señor, Mi ta deklará bo awe me awe awe meinta komo mi kapitan awe meinta. Mi ke bisa bo wen yama tres bia ocho tres bia ocho sero dos sero sero. Pero si bo ke yama bo por yama e otro numbernan tambe tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Ken ta bisa we meinta, Señor publikamente mi ke bisa bo Señor mi ta aspirá na kosnan grandi pa aña 2023. Como abo ta mi capitan. Awe sali bo cas bo bin awe meinta. Bin cera e aña aki hunto cu nos. Ba habri e aña hunto cu nos. Bin cera e aña aki hunto cu nos. Nos ta bai aspirá, nos ta bai deklará Hesus awe nos Kapitan. Kosnan grandi nos ta aspirá den 2023. Amèn. Awe bo por sigui yama. Sigui yama awe meinta pa asina bo petishonnan tambe ta den. So Dios ta bai bendishoná bo awe meinta. Dios ta bai sera e porta ei. Dios ta bai sera e pasado ei. E aña aki Dios ta bai lag'é den pasado pasobra e ta bin bèk mas. Bo no por kambia e, bo no por kobra e insulto ku nan a hasi den aña pasá. Bo tin ku sera e aña aki, laga e pasado i asina aspirá na kosnan nobo den e aña ku ta biniendo. Sigui yama we meinta 3 via 801 20 y 869 21 50 pa tur bo peticionnan. Bisa nan, Señor, mi ruman, mi ke pa Señor ta mi kapitan. Mi tambe ta wak atras na un aña ku no tabata favorabel, pero mi ta aspirá na loke mi Dios ta buta mi dilanti awe meinta. E ta laga mi mira un aña nobo mas. E ta mira duna mi un oportunidat mas. E ta duna mi un komienso nobo mas. Pero mi ke pa E ta kapitan di e aña ku ta biniendo aki den mi bida. Pasobra si E ta kapitan, siguramente lo mi logra e metanan ku mi a proponé. Abo ke yama awe meinta, públikamente bo ke bisa, Señor, mi tambe ta deklará bo mi kapitan awe meinta. Bo tambe por yama awe meinta tres bia ocho, sero dos sero sero. Feliz meinta. Bon dia. Bon dia, señora. Mi ta pidi Señor pe sigui keda mi capitán. Amén. Ku ken mi ta papia? Astrid. Astrid. Astrid, Dios bendiciona bo. Si bo tin Señor bo capitán, bo por mira na cosnan grandi e aña ku ta bien aki. Amén. Nos ta adorele. Nos ta adora Señor pasobra cosnan grandi cu ta bay haci. Cu Dios bendiciona. Aló? Feliz meinta. Aló? Bon dia. Aló? Sí, mi ta tende. Papia numa. Aló? Papia numa. Aló? Sí, no se por mira e telefon cera. Kende por bolbe llama. Nos ta adora Señor. So e ta bay yuda nos. Oh, adora bo Dios awe meinta. Ador'é den bo casa awe meinta. Gradici Dios, bisele, Señor, danki cu abo tambe ta mi capitan. Bo tabata mi capitan den e aña aki. Mi ta confia Dios cu e aña binidero aki tambe lo bo ta mi capitan, pa asina mi por logra cosnan grandi den aña 2023. Awe nos ta lubida loke a keda atras aki, lubida loke ta serando aki y aspira na loke Dios ta pone nos dilanti akinan. Alcancenan nobo, oportunidadnan nobo cu Jesus na cabes. Bo por sigui yama awe meinta, tres bia ocho sero dos sero sero. Si bo ke bai públikamente bo ke bisa, Señor, mi tambe ke pa bo ta mi kapitan. E aña ta terminando. Pero mi ke bisa bo, Señor tin un komienso nobo pa bo aki, den nòmber di Hesus. Bo mester konfia Hesus. O dal e stap di fe awe meinta. Dal e stap di konfiansa den Hesus. Sera e pasado, liberá for di e pasado, laga e pasado e bai. I aspirá na kosnan nobo ku Señor tin pa bo awe meinta. Abo ku ta skucha nos awe meinta, sali bo kas bo bin awe meinta. Bo tabata ta henter e aña aki huntu ku nos na e Ministerio di Ora i Poder. Nos ke sera aña ku bo awe meinta. Nos ke bendishoná bo. Nos ke deklará kosnan grandi riba bo bida den aña 2023. Ku asina ku ku Hesus na kabes, nada bo bai robes. Si bo viahe ta peligroso, bo por confia mi. Laga mi guia, confia mi. Abo ku ta triste awe meinta. Abo ku ta mira un aña derotá. Awe meinta mi ke bisa bo. Mi ke papia spesialmente na bo. Huntu ku Señor bo por tin un komienso nobo. Mi ke invitá bo awe meinta. Sali bo kas bo bini. Bini awe meinta na e Ministerio di Ora i Poder. I mi ke bisa bo, mi ta reta bo meinta, lo bo no bai mesun kos ku bo a bini. Nos ta bai deklará kosnan grandi riba bo bida. Señor, nos ta bai deklará, Señor, bo kapitan den e aña ku ta bini, e aña binidero aki, e komienso di e aña aki. Nos ta sera e porta aki i habri un porta nobo den e nòmber di Hesus. Si bo por, sali bo kas bo bini awe meinta na e Ministerio di Ora i Poder, djis pegá ku kazèrna na Suvisando awe meinta. Lo bo haña hende amabel pa risibí bo, pa asina bo tambe por wòrdu bendishoná. Lubidando loke a keda atras i aspirando na kosnan nobo, pero huntu ku Hesus, awe meinta, komo kapitan. Pero bo mester kere den bo kurason ku mi ta akinan, akinan. Aunke bo no por mira, bo por konfia mi. Hesus, Hesus ta bai ta nos kapitan e aña aki. Hesus. I nos ta logra nos metanan. Nos por mira aña viktorioso den nòmber di Hesus. Bo por sigui yama un bek i nos ta pasa pa e sala. Nos lo tuma djis un par di yamada mas. Bo por yama tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Anto tres bia ocho sero dos sero sero nos ta yama aki den e estudio publicamente si bo ke declara Jesus bo capitan. Kisas bo hasi tur bo esfuerso, manera Pablo a bisa, Mi a hasi tur mi esfuerso pa mi alcansa e meta, pero bo a fracasa. Bo no a logra. Bo ta mira atras tog bo no a yega loke bo a proponé. Awe ku Señor. Ku Señor komo kapitan awe meinta. Awe nos ta deklará, Señor, Señor ta nos kapitan. Hesus ta mi kapitan. Oh, nos por mira dilanti na un aña. Nos ta sera e aña aki i aspirá na kosnan nobo. Mi capitán, Jesús es mi capitán. Yo sé que no voy a naufragar, porque Jesús es mi capitán. El barco del cual les hablo Meinta. es este mundo Ta spera de ku e palabra di Dios dolor, y muchos son por a duna los que speransa en awe él meinta na están, esunnan ku tin sin mester di dje. rumbo y dirección. Di bèrdat nos ta nos ta stablesé metanan kisas p'e aña aki, pero hopi di nos por wak atras ku nos no a logra nan. Pero awe meinta mi ke bisa bo. E Palabra di Dios ta bisa bo pa sera e aña ei ku e aktitut es, lubidando loke a keda atras i aspirá na loke Dios ta pone bo dilanti aki. Un komienso nobo, un oportunidat nobo, pero ku Hesus na kabes i lo bo ta viktorioso sigur. Jesús es mi capitán. Yo sé que no voy a naufragar, porque Jesús es mi capitán. Jesús mi Ku Dios bendishoná boso. Di e manera aki nos ta yega na final di e e parti di e devoshonal aki nan awe meinta. Mi ke topa bo awe meinta den den e pro e servisio bendishoná ku nos ta bai kuminsá un bes aki. Nos ta pasa na e sala kaminda kos ta sosodé, kaminda Hesus ta wòrdu deklará kapitan di nos bida e aña aki. Ku e bon Dios bendishoná bo san ku esun Ku awe meinta e palabra aki por yuda bo, ku bo por sera e pasado aki, sera e aña aki ku e aktitut, mi ta laga tur kos den e aña aki i aspirá na kosnan nobo. Laga nos resa. Ku Dios bendishoná, Señor Dios, awe meinta. Tata, di bèrdat awe meinta, Señor, un te nos ta yegando na fin di un aña, un aña mas. Tata, tin hopi hende, Señor Dios, ku ora nan reflekshoná, nan ta bira tristu. Nan ta bira, Señor Dios, na decepciona ora nan mira cu nan no por logra. Pero Tata, awe Bo palabra nan a scucha Bo. Awe meinta, Señor Dios, Bo a bisa nan pa lubida loke a keda atras, a pesar di esfuerzo cu nan a haci, Señor. A lubida loke atras y invita Bo abo den e barco, den e meta, den e plan, Señor, y declara Bo como capitan di e situ, di nan bida awe meinta, y asina nan lo logra. Cu nan por declara Bo capitan di e aña 2023, nos ta pidi gradici Den nomber poderoso di Cristo. Cu Dios bendiciona bosan y sigui cu Señor den e nomber di Jesus. Nos ta pasa pa e sala asini nos por pasa na e sala we meinta caminda Dios ta bay sigui papia y bendiciona bosan. Cu Dios bendiciona bosan. Cu e paz di Dios keda hunto cu bosan den nomber di Jesus.